O Rhan gan Mererid Hopwood, Rhan 3 parhad, tudalen 84, Pennod 8, Cyfres adnabod arwr. O holl gydnabod Ifan Gwyn, ei edmygwyr, ei ddisgyblion, a'i gydweithwyr a'i ffrindiau, prin iawn yw'r bobl hynny sydd wir yn ei adnabod. I ddathlu pen blwydd y cyfeilydd, y cyfansoddwr, y cerddor crwn yn drigain, ac i ddiolch iddo am gyfraniad amhrisiadwy i'r genedl. Gyfynwyd i aelodau o'r cylch agosaf am ysgrif yr un yn crynhoi ei hargraffiadau a'i hatgofion. Yn y cofiant dwyieithog hwn, cawn ddod i fydd dad ddim yn hapus fod hwn yn gofiant dwyieithog. Tudalen 85, pennod 9, Elena. Yn y pennod hwn, rydyn ni'n cwrdd ar cymeriad Elena am y tro cyntaf. Ond pan gerddais i mewn i'r gegin drwy drws y cefn, sylwaith sy'n syth yr esgidiau. Yn y cwtsh rhwng y pantri a'r gegin, roedd par o blatfforms, rai swed gwyrdd golau. Ac yn dod o stydi dad, roedd sŵn gwahanol ar y gwynt. Sŵn canu gwahanol. Byddai'r tŷ yn llawn o sŵn canu bob prynhawn, heb law am brynhawn mercher. Sŵn canu disgyblion dad, yn soprano ac alto, tenor a bas. Byddai'r stydi'n llenwi bob prynhawn gyda sŵn y lleisiau hyn. Bob prynhawn heb law am brynhawn mercher. Ac ar dydd llun gwyn, a dydd mawrth gwyrdd, dydd iau melyn, a dydd gwaed gwyrddlas, yr un fyddai'r patrwm. Chwilio am yr allwedd yn y sied, agor drws y cefn, dod i mewn i'r tŷ, helpu fy hunan i fara menyn a jam, a diddanu fy hunan nes ar ôl Blue Peter a just cyn Magic Roundabout. Tua'r amser hynny, byddai'r disgybl olaf yn mynd allan drwy drws y ffrynt, a byddai dad yn dod i chwilio amdana i gael hanes y dydd a mwgyn, a gwrando arna i yn ymarfer y ffidl. Byddai dad byth yn cael mwgyn o flaen y cantorion. Byddai hynny'n peryglu ei lleisiau. Gymaint yn fwy felly oedd mwynhad y mwgyn wedi'r gwersi. A rhwng y mwgyn, a ryddhad o weld y disgybl olaf yn y madael, bydde dad bron o hyd mewn hwyliau dar adeg honno'r dydd. Roedd awr y gwyll yn awr arbennig. Doedd dad ddim wastad mewn hwyliau da. Roedd na adegau pan oedd hi'n well peidio siarad gyda dad. Neu, yn hytrach, adegau pan oedd hi'n amhosib siarad gyda dad. Adegau pan allwn deiri nad oedd dad wir yn gwybod fy mod i yno o gwbl. Byddai'n sefyll o'n blaen, yn edrych arna i hyd yn oed, ond yn clywed dim. Roedd tamed bach ofn arna i ar yr adegau hynny. Ond heno, roedd hi'n brynhawn y dydd coch, brynhawn mercher. Dyma fynd i rando tu allan i'r stydi. Nid llais un o disgyblion arferol oedd hwn. Ac eto, roeddwn i'n gwybod mod i wedi clywed y llais o'r blaen. Llais llawn, llais dynes, llais y dynau lun sequins yn fy mhen. Ar ôl gwrando am sbel, ildiais a mynd i'r gegin i chwilio am fara menyn a jam. Roeddwn i'n deheu am i dad orffen y wers, deheu am gael dweud hanes y dydd wrtho. Deheu am ddweud am y Sims a Mr Hughes a'r zoo, a gofyn pam fod myfanwy'n cysgu, a hithau'n fis Gorffennaf. Ond feiddion ni ddim tarfu ar y wers. O'r diwedd, a Florence a Zebedee yn dweud nos da, daeth dad ar llais allan o'r stydi. Ond yn lle troi am ddrws y ffrynt, dyma'r traed yn mynd am y gegin. Sŵn tegell yn berwi a llestri'n cael ei gosod. Sŵn siarad man a chwerthin.
sŵn cyffro, sŵn dad mewn hwyliau newydd, hwyliau da gwahanol, sŵn y wynau fi feddwl ddwywaith cyn codi o'r lolfa i ddweud helo. Wrth fy mod i'n eistedd ac yn clustfeinio, daeth llaw dyner dad rownd y drws ac yna dad ei hunan. Ngharad? Mae'n nos fercher, dwedais, a chwestiwn yn fy llais. Ydy, ti'n iawn? Der i'r gegin, der ei gwrdd ag Elena. Elena oedd perchenog ysgidiau swed gwyrdd a pherchenog y llais llawn. Ac roeddwn ni'n iawn. Roedd ni wedi ei gweld hi o'r blaen, a'i chlywed hi. Roeddwn ni'n cofio ei gweld mewn cyngerdd yn y Rhan Smith. Cyngerdd codi arian i'r blaid. Cyngerdd Mawrth y cyntaf. Roedd hi'n canu a dad yn cyfeilio. Ar noson honno, roedd hi'n gwisgo ffrog harddaf o welais erioed. Ffrog werdd yn sequins i gyd. Falle mod i wedi ei gweld cyn hynny, ond doeddwn i ddim yn siŵr. Dwi wedi gweld Elena o'r blaen, atebais, cyn gofyn. Ydy bron yn amser i Elena fynd? Dwi ar fy ffordd, cododd Elena wrth i dad tynnu stumiau arna i, a gwneud rhyw dwrw am orffan ei the a bod dim bris a diolch eto am ddangos sut oedd y twin tub yn gweithio, ac am helpu i roi'r crysau ar y lein. Ydy'n iawn i fi gael lift adre, orodd Elena. A dyma dad yn neidio i chwilio am allweddi'r car. Der yng Ngharad Fach, awn ni roi lift adre Elena. Efe gei di roi holl hanes y dydd i mi yn y car ar y ffordd nôl. Eisteddais yng nghefn y Morris Minor gwyrdd yn anfodlon braidd. Ac ar ôl gollwng Elena tu allan i'w fflat yng Nghyn Coed, doeddwn i ddim yn gwybod mwy lle i ddechrau gyda hanes y dydd. Ac gweithaf holi dad, allwn ni ddim yn ffeindio'r geiriau rhywsut i ailadrodd yr anturiaethau i gyd. Roeddwn i'n gallu ail-ddweud y stori yn fy mhen, ond doedd gen i ddim awydd i'w dweud i mas yn uchel. Wrth ei dweud i yn fy mhen, dechreuais teimlo'n ofnus. Beth pe byddai Mr Hughes yn ffeindio mas? A dyna agor fy nghlustiau i'r lleisiau anymunol eto. A'r un a ddwedai, twt, twt, yn mynd yn uwch ac yn uwch, nes erbyn i fi gyrraedd y gwely, roedd yn fyddarol yn fy mhen. Ac wrth i mi orwedd ar fy agobenydd, rhwng y twt, twt, a dawns y cwpwr dillad ar draed y gwely yn dod yn nes ac yn mynd ymhell am yn ail. Roeddwn i eisiau llefen y glaw, ond yn methu. Beth dybed fydde myngi yn ddweud yn ei gweddi wrth Iesu Grist ar adeg fel hon? Beth fydde'r sgwrs rhyngddi hi a Duw? Beth allwn ni ddweud wrtho? Alle Duw fy helpu i falle? Tybed beth fydde dad wedi dweud, pe byddwn ni wedi gallu dweud wrtho? Tybed y fydde fe wedi cael siom. A mam? Beth fydde mam wedi dweud? Pennod 10, tudalen 89. Disgwyl dedfryd. Daeth dydd Iau, roedd Mr Hughes yn sâl. Daeth dydd Gwener, roedd Mr Hughes dal yn sâl. Bydde'n rhaid aros nes dydd Llun i wybod a fydde'n sylwi wrth farcio gwaith Alun a Jeffrey fod rhywbeth o'i le. Falle, wrth gwrs, na fyddai'n marcio'r gwaith o gwbl. Roedd y trip i'r zoo yn Bari yn dod yn nes. Erbyn nos Wener, roeddwn innau yn sâl. Darn byr iawn allan o gyfrol Deyrnged Ifan Gwyn sy'n nesa. Pennod 11, tudalen 90. Roedd yn ofalus iawn o'i ferch. Doedd gan ddim un ddynes arall obaith gystadlu am le yn ei galon. Hi oedd canwyll ei lygad.
Tudalen 91, penod 12, Cyrn. Cyn clwydo, roedd paratoadau myngu yn ddyfosiwn rhyfeddol. I ddechrau, roedd y datryd, tynnu haenen ar ôl haenen o wahanol ddillad. Y ffedog, y gardigan, y ffrog, y paish, y fest dwym, y staish, y sanau hir, cadw'r fest fach, a oedd bob amser o dan y staish, a gwisgo'r crys nos. Roedd crysau nos myngu yn wyn ac yn stiff ac yn oer. Nid fel rai anti-Jew na fi, a oedd yn binc ac yn neilon ac yn gynnes. Roedd fy nghrys nos i weithiau'n gwneud sparks o dan y dillad gwely. Doedd dim argoel o sparks ar grys nos myngu. Ac wedyn y golchi, plwg yn y sinc, llenwi gyda diferyn o ddŵr twym a'i gymysgu â dŵr oer. Socian y fflanel yn y dŵr a'i rwbio gyda sebon coltar. Golchi yn drylwyr, tynnu'r talcum powder o'r tin gyda'r lafant ar y ceuad, hwnt y cyma dros y corff, ei chorff, a faselin ar ei gwefusau. Yna, byddai'r sylw yn troi at y traed. Roedd traed myngu yn glytwaith o blasters pinc a gwlan cotwm. Gan eistedd ar glawr set y tŷ bach, bydda'n codi ei choes fer ac yn mynd ati i drin y cyrn. Rhain oedd y lwmps bach a dorau gyda chyllell fel cyllell boced yn ddidrigaredd o groen bysedd ei thraed, nes bod rheini'n gweidi weithiau. Roedd yn gas gen i weld myngu wrth y ddefod hon, ac eto, rhywsut, roedd rhaid i mi ei gwylio. Merch fach i, a beth sy'n dod o wisgo siw sy'n ei dolir. Cofio ddiolch dy fod ti'n cael siws da, cysurus, dim hen siws ar ôl hon o hon. Ac ymlaen ar llawdriniaeth cyntefig. Roedd rhannau y myngu'n fy atgoffa un o fnadw o myfanwy. Croen ei gwddw hi'n bennaf, a'r croen rownd ei bolo hi lle byddai'r staish wedi bod yn gwasgu trwy dydd. Ac fel myfanwy, pan oedd myngu'n gwisgo'r staish, roedd hi'n galed. Roedd cael cared gyda myngu yn ei dillad dydd yn chared gyda myngu yn ei chrys nos yn ddau brofiad cwbl wahanol. Un yn galed ac yn gwynto o bowdwr, a llall yn feddal ac yn gwynto o lafant a faselin. Ar ôl gorffen bwtsera'r taid, roedd rhaid estyn am y siôl fach. Roedd gan myngu ddwy, un lliw pinc olau, a'r llall lliw lemon. Yr un lliw yn union a ffrog y ddoli fach a guddio'r papur yn y tŷ bach dan star. Ac ar ôl gwisgo'r siôl fach, yr unig beth arall i'w wneud, cyn dringo i'r gwely, oedd penglunio. Bysyn ni wedi rhoi unrhyw beth i wybod beth oedd myngu yn ei ddweud wrth Iesu Grist bob nos. Roeddwn i'n penglunio ac yn dweud yr un hen bader a'r swydus mor gyflym ag y gallwn i safio meddwl am yr ystyr. Roi fy mhen bach lawr i gysgu, roi fy enaid i Iesu Grist, i Grist Iesu. Os bydda i farw cyn y bore, diw y gymerth fy enaid innau. Amen. Doeddwn ni ddim eisiau marw cyn y bore. Ond os na fyddwn ni'n dweud y geiriau ofnadw hyn, yna roeddwn ni wedi cael y syniad o rywle falle byddai'r siawns mod i yn marw yn uwch. Ond roedd myngu yn dweud rhywbeth gwahanol bob nos. Weithiau, o graffu'n ofalus, gallwn weld ei gwefusau hi'n symud, ond allwn ni ddim am fy mywyd ddeall y geiriau. Weithiau byddai'n cael sgwrs hir, dro arall sgwrs weddol fer. Ar ôl y sgyrsiau hirach, byddai weithiau'n methu codi. Roedd rhaid i fi ei thynnu ar ei thraed wedyn. Ar ôl sgwrsio gyda Duw, byddai'n rhoi rwyd dros ei fferm. Weithiau un las, weithiau un binc, a chlips i gadw rwyd yn ei lle. Defnyddiais i un o'r hen rwyd i hyn, yn yr ysgol Sul unwaith, i wneud collage o stori pysgotwyr dynion. Roedd rhywbeth yn sanctaidd am myngu yn mynd i'r gwely. Y peth olaf wedyn,
cyn rhoi ei phen ar gobenydd. Oedd tynnu'r ddannedd dodi a'i roi wen fyd yn y gwydr ar fod fach y gwely, i cael ei cosi gan ddŵr mwy pefriog nag alpain pop. Bob tro bydd y myngu yn dod i aros, byddwn ni'n cysgu gyda hi. Roedd hyn yn llawer gwell na gorfod cysgu ar fy mhen fy hun. Roeddwn ni'n saff gyda myngu. Gyda myngu fydda'r cwpwr ddim yn symud yn nes ac ymhellach, a fydda ddim angen bod ofn y bwci bod a'n gwely. Doedd dim angen becso am dad yn sleifio mas ac yn cael ei lyncu gan y golau ar y landyn chwaith. Yn yr un modd, pan fyddwn ni'n mynd i lan y bydder, i aros gyda myngu, byddwn ni'n bob amser yn cysgu gyda'n gilydd. Roedd hynny'n beth da, oherwydd roedd gwelyau fron fach yn beryg bywyd gyda chwmp o droedfeddi rhwng y matres a'r llawr. Ond heno, yn tŷ ni yn yr eglwys newydd, roedd myngu yn aros. Roedd dad wedi mynd i gyngerdd gydag Elena. Roedd hi'n canu ac ynta'n cyfeilio. Cyngerdd draw yn rhywle o'r enw Memorial Hall yn y Bari. Yn agos iawn i'r zoo, siwr o fod. Tudalen 95, penod 13. Bore godwrs. Bydd y myngu yn codi yn blygeiniol. Doedd hi ddim yn deall y bobl yma sy'n codi am 8 ac yn colli hanner y bore. Roeddwn ni hefyd yn fore'r godraig. Ar y sadwrn hwn, a nill dwy fach yn cadw cwmni i 6 o'r gloch y bore, gweithio ar ogol dar yr uwd, doedd dim chwant bwyd arna i. Roedd hen deimlad trwm yn fy mherfedd i. Teimlad mor drwm a thristwch. Dere nawr te, Miss Muffet, mae eisiau ti fita. Mae gwaith dy nill dwy. Be sy'n mlaen heddi, myngu? Parazonwr pavements. Roedd llais myngu yn dweud arddeliad a boddhad. Ganad oedd tai mas i'w carthu. Roedd sgwbwr llwybr o dop i waelod yr ardd yn gwneud y tro, ac wedyn sgrwbwr pased rhwng tŷ ni a thŷ i fon drws nesa, cyn gorffen trwy sgrwbwr dreif. Y dreif oedd yr her fwyaf, gan fod Morris Maen yr dad yn gollwng olew ac yn gadael patchen di yn wahoddiad bendigedig i bob brwsh cans yn holl gydydd, a Sir Gyfyrddin o ran hynny. A phan aeth myngu mas i'r garej i chwilio am bopo fwced a phar o Wellingtons a brwsh, dyma achub ar y cyfle i daflu rwyd i'r bin o dan y sinc a chlirio'r llestri. A thra bo gweddill y stryd yn cysgu'n drwm, roedd myngu a fi yn cyfarch y dydd a digon o parazon i olchi holl Sodom a Gomorra yn lan. Dyna pryd y cofiais i am y fanwi. Ar ymyl y llwybr, yn yr union fan ag y dewais i nhw nos Fercher, roedd swp o ddail dant y llew wedi crino'n driennus. Swpar myfanwy. Myngu! Roedd myngu'n dechrau colli ei chliw. Myngu! Trias eto, a redig ar hyd y llwybr a thynnu ei ffedog. Myngu! Dewch dy fi wylio am myfanwy. Doedd dim angen chwilio am hell. Roedd myfanwy yn yr union fan a gweles i'n cysgu nos Fercher. A heb wybod pam, teimlas y tristwch yn fy stumog, yn mynd yn is ac yn drymach. Cydiodd myngu yn ofalus yng nghragen myfanwy a'i throi i'w gwasgu fan hyn a fan draw, a cheisiodd oglais ei choesau a denu ei gwddf mas o'i chyddfan. Trodd i edrych arnaf. Mae wedi marw, ond dwi myngu. Distawrwydd. Am eiliad, ac mod i'n gwybod y bydd y myngu yn dweud odi, roeddwn i'n gobeithio a holl nerth fy nghalon y bydd yn dweud na. Odi bach. A phan gododd dad y bwrw hwnnw, a'i orchwyl cyntaf oedd gwneud croes bren rhywun peth a chroes Carwyn James y bysgodyn aer. Ac yn y twll yr oedd myngu a fi wedi ei balu, claddwyd myfanwy yn barchus a gofalus,
dan dorch o lygad y dydd yn y pridd. Doedd myngi ddim wir o blaid y groes na'r weddi, ond ildiodd heb fawr o brotest. Doedd neb yn yr angladd heblaw am y teulu agosaf. Doeddwn ni ddim am un neb wybod, yn ymwedig i fon. Ar ddiwedd yr angladd, trodd myngi a dweud, "Amlan ma mynd. Sut allwn ni fod wedi bod mor ysgeilus a colli mam a mafanwy?" Tudalen 98. Darn allan o gyfrol deyrnged Ifan Gwyn. Anghofiai fyth amdano ni'n mynd i gyngerdd yn y Rhan Smith. Yn sydyn ac yn gwbl ddirybydd, dyma Eves yn troi ataf ac yn dweud, "Dwi'n mynd adref." Ac heb esboniad pellach, dyna a wynaeth. Mympwyol iawn, gwen fawr y tu allan, dagre dir y tu mewn. Cofio wedyn, iddo wrthod yn bendant ddod i gyfeilio i fi mewn cyngerdd yn Windsor. Roedd y frenhines Elizabeth ei hunan wedi fy ngwahodd, ond doedd dim na neb yn mynd i allu perswadio Eves i ddod. Gormod o genedlaetholwr, gormod o sosialydd, gormod o egwyddorion. Tudalen 99 yn y dirgel. Ar ôl dechrau mor drychinebus i'r penwythnos, trymhau wnaeth y tristwch. Erbyn nos Sadwrn, roedd fy molau i mor llawn o ddagrau nes i mi fethu bwyta dim byd o gwbl, a ches fy nhalau'r gwely gan mangi. Y peth da am fôr y godraig fel mangi oedd y ffaith ei bod hi hefyd yn barod iawn i fynd i'r gwely'n gynnar. Ac ei bod hi'n olau dydd tu fas, a bod sŵn efon a rhyw ffrindiau o'r brownies yn chwarae i beics ar y ffordd, dringo'r grisiau yn gwmni i fi, wnaeth mangi. Fe gwyliau sy'n mynd trwy'r hen ddifod, a henog o fynnau sydd i ddweud gair dros myfanwy yn ystod y darn lle roedd hi'n cynnal sgwrs gyda Duw. Erbyn bore dydd Sul, roeddwn ni wedi codi gres, a ches i fy esgusodi rhag mynd i'r cwrdd ar yr ysgol Sul. Diolch byth. Allwn ni byth y bod wedi sefyll yn y set fawr, yn wynebu pawb yn dweud adnod heddi, a byth fod wedi mynd nôl i'r capel yn y prynawn i wneud modelau bach o pentre Iesu Grist mas o plasticine brown. Ond perswadiodd mangi fi i ddod gyda hi i'r cwrdd nos. Roeddwn ni wedi hanner bwyta bar y sop mewn basned o fofrel, ac yn dechrau teimlo'n well. Roedd cwmni a sylw diflino mangi hefyd wedi gwneud i fi anghofio am ddill un, ac am ddychweliad sicr Mr Hughes am tynged ansicr i. Aeth dad a ni i Morris Minor ar hyd Western Avenue ac i'r cwrdd. Doedd braidd neb ar y ffordd, a gallech fentro fod yr ychydig gair a oedd i'w gweld arni yn anelu at rhyw gapel neu gilydd. Doedd dad ddim yn dod i'r cwrdd mwy, ac wedi ein gollwng ni tu fas i ddrws y capel. Gwyliais y car yn mynd o'r golwg, a'i adain fach oren yn wincio o ymyl y drws. Ffordd fach y car oedd hon, i ddweud gwbei wrtha i. Roedd mynd i'r cwrdd nos yn antur. Doedd dim plant yn dod i'r cwrdd nos, ac roedd y capel a fi mor llawn yn y bore yn wacach o lawer. Gan fod llai o bobl, roedd llai o orgl pobl a mwy o orgl polish. Eisteddodd mangi a fi yn y set arferol a dechreuais ar y gemau arferol. Sawl un oedd yma, sawl dyn, sawl menyw, gwisgo het. Yna, troi fy sylw at rifar y mynnau ar y bwrdd ar bwys yr organ. Adio rifau, tynnu rifau, lluosi rifau. Ac wrth ddechrau lluosi y dechreuodd wynebau Alun Hopkins a Geoffrey Gable a Mr Hughes
ddod allan o pibar organ ac o reilins glas a melyn o flaen y galeri, a nofio o gwmpas y capel, nes eistedd yn y côr rhwngddo i am yn gi. Gyda hynny, gododd Mr Richards fus pwyntio ei law dde a'i anelu rhywle tua'r cloc ar flaen y galeri. Tynnodd anadl a'i dal. Dysgwyliodd y ffyddloniaid yn y saib dramatig arferol, ac o'r diwedd cododd ei destun. Llyfr cyntaf Samuel, yr unfed bennod ar 15, adnod 7. Herwydd nid edrych Duw fel yr edrych dyn, gan is dyn a edrych ar y golygiad, ond yr arglwydd yr edrych ar y galon. Daeth y bus i lawr. Plethodd Mr Richard ei freichiau a'i gorffwys ar y Beibl. Plygodd ymlaen a chan syllu'n syth arna i dros ei sbectol. Dwedodd rhywbeth am eiriau rhyw ficer o lan ymddyfru. Mae hwnnw ar bwys lan y bydder, meddyliais, ac yna tarannodd. Y mae Duw yn gweld y cwbl, pan na byddo dyn yn meddwl. Cyn sibrwd yn arswydus. Chi'n gweld. Saib. Mae Duw. Saib. Medde Matthew. Saib. Yn gweld yn y dirgel. Myngi. Roedd hi'n rhy hwyr. Daill holl gynnwys y swper sop yn ôl y glanion dwt ar fy ngarffed, a chan ddal hem fy ffrog fel cwdyn, mas y myngi a fi i'r cyntedd. Daeth Mrs Evans mas gyda ni ac agor drws y festri. Ac mewn ffws a ffwdan, mawdd ddryswch a thristwch i mi, ces ordos i dynnu ffrog a gwisgo un o sachau bygeiliad y ddramad yn dolyg. Nes daeth y car bach gwyrdd yn ôl, a'i winc oren lawen, heb y syniad lleiaf o bicl ei gyd deithrau goll. Tudalen 102, penod 16. Cyfaddef. Allwn ni ddim dal mwy. Os oedd Duw yn gweld, roedd Mr Hughes yn gweld. Ac ar ôl cael bath a gwisgo crys nos glân, dyma alw ar dad, a eisteddodd ar ymyl y gwely. Be sy'n bod bach? Doedd ni ddim yn gwybod lle i ddechrau stori, na lle i'w gorffen. A daeth holl hanes y bygythiad a'r trip a'r trienni am Alun a Jeffrey, a'r ofn a'r balchder a Sian Evans ei edrychiad am y fannwy, yn un ribidi res o eiriau trist. Cyn i fi gyrraedd diwedd y stori, roedd myngi wedi dod i rando, a safodd yn y drws fel barnwr mewn llys a rwyd binc ar ei ffen yn lle wig, a siôl fach lliw lemon yn lle'r clogin di a ffwr yn gwrffoes ar ei ysgwyddau crwm. Roedd llaw fawr feddal, dyna'r dad, am fy nwy law i, ac roedd ofn arna i edrych arno. Ond roedd rhaid i fi ddweud un peth eto. Ti wedi cael siom, dad? Sy'n hwyrus fod dad yn troi i edrych ar myngi, a hithen cael ei gwefusau'n dyn a gwenu gan ysgwyd ei ffen ar yr un pryd. Roeddwn i'n gwybod ei bod hi'n saff i fi edrych. Dere nawr wir. Mae'n debyg y bydd Mr Hughes yn grac, ac mae'n debyg na ddylsat ti fod wedi gwneud y sums dros y boes. Ond dwi'n deall yn iawn pam. A fori, fyddwn ni'n neilldau yn mynd i'r ysgol i ddweud wrth Mr Rhys Evans. Na! O, byddwn. Na, allwn ni ddim, dad. Dwyt ti ddim yn deall. Mae Mrs Rhys Evans yn gallu bod yn gas a bydd hi'n dweud wrth Mr Hughes a bydd Mr Hughes wedi defnyddio'r gansen ar ddau o blant y dosbarth yn barod lenni. Angharad. Tro myngi oedd hi nawr. Bydd myngi yn dod i'r ysgol hefyd, a bydd neb yn rhoi'r gansen i'n lodes fach i, dim cyn rhoi'r gansen i fi gyntaf. Yna fi wedi gweud. A chyda hynny, cododd y cwmwl uwch fy mhen. Roddodd dad ei fraich yn dyn amdanaf, a dyma myngi yn actio ddrama fawr o Mr Hughes yn ei bygwdd hi gyda ffon, nes bod y tri ohonyn ni'n chwerthin.
Gwelais Bangi yn edrych ar dad. Roedd golwg ddiolchgar ar ei wyneb. Gwenni yw yna ei dad. Cyn mynd i gysgu, daeth Bangi a darn o dost a menyn a chopaned o roi bina twym i fi. Roeddwn i'n teimlo'n well. A rhywsut yn gwybod y byddwn i'n goroesi fori. Y buasau'n well gen i neidio o'r dydd di i'r dydd gwyrdd, heb gyrraedd y dydd gwyn o gwbl. Mae Rhan 3 yn gorffen wedyn gyda darn byr iawn o gyfrol deyrnged Ifan Gwyn a tudalen 104. It's as if he keeps company with some invisible, inaudible presence at times. It can be most disconcerting.